Ξεκάθαρη θέση υπέρ της Δανίας όσον αφορά το θέμα της εδαφικής επικράτειας πήρε ο Πρωθυπουργός της Γρυλανδίας Jens Frederik Nielsen κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στην Κοπεχάγη. Men én ting skal alle forstå. Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af kongeriget Danmark. Το κοινό μέτωπο Δανίας-Γρυλανδίας επιβεβαίωσε και η Πρωθυπουργός της Δανίας. I morgen der mødes Grønland og Danmark med USA. Vi kommer sammen, vi bliver sammen, og vi går sammen. Vi vil gerne dialogen, og vi vil gerne samarbejde. Vi søger ikke nogen konflikt, men vores budskab er klart. Grønland er ikke til salg. Det har vi gjort klart fra starten. Ligesom vi fra begyndelsen af alt det her har sagt til amerikanerne, at hvis det handler om sikkerhed, så er der meget mere, vi kan og skal gøre i fællesskab, og det vil vi også gentage på mødet i morgen. Σφοδρή ήταν η αντίδραση του Ντόναλντ Τραμπ. Who said that? Well, that's their problem. That's their problem. I disagree with them. I don't know who he is. Don't know anything about him. But that's going to be a big problem for him. Υπουργείο Εξωτερικών Δανίας και Γρυλανδίας αναμένεται να συναντηθούν με τον Αντιπρόεδρο των ΗΠΑ Τζέιντι Βάνς και τον Υπουργό Εξωτερικών Μάρκο Ρούμπιο στο Λευκό Οίκο στον απόϊχο των δηλώσεων Τραμπ. Η μεγαλύτερη εδαφική επέκταση των ΗΠΑ που ακούει στο όνομα Γρυλανδία συγκρούεται με το μέλλον του ΝΑΤΟ. Ανάμεσα στο ενδεχόμενο αυτό και στο κίνδυνο μιας πρωτοφανούς ρήξης με τους Ευρωπαίους συμμάχους τους, η επιμονή των ΗΠΑ για τη Γρυλανδία φέρνει την Ουάσιγκτον μπροστά σε ένα δίλημμα. Ουδέτερη στάση τηρεί ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Μάρκ Ρούτε. My role has to be to make sure we solve issues, and when it comes to the protection of the High North, that is my role. I can never comment on that. That's impossible in public. And what I'm doing, and with the US and Canada and all our allies in Europe, is to make sure that we not only concentrate about Greenland. This is an issue about the High North. This is an issue about the Arctic territory. Στη Βενεζουέλα, η μεταβατική κυβέρνηση απελευθερώνει Αμερικανούς υπηκόους